Nwng bo ain kwrwng saba bo jaga Tipra Mothani bo lawyer expert tong. Phunugwi ridi, chaijono montri sing nangya. Tabuk BJP khainai rok kaisa tamo Narendra Modi si sono mwthangnai. Norok kobor si norok kobor. Tamo khe tebik kakha. Abo khe Greater Tipra bagwi da kaba. O Jadab Nath ni bagwi Jadab Nath no twi kwthar sarkha hwnkhe ba Sudip Rai Barman phan malai khe ba Sudip Rai ni ashirbad bai si power wnglai songya ra. Powering by Sudip Rai. Bisasri, powering by tamo English kai Sudip Rai khe powering khlai kha tako. 80 son dangani kok chini borok siliya. Kwbangma doctor engineer wngkha, status Tiprasa o kwrwi kha. Ang wansa bai sima najak sinai, wansa sim doctor tongo, professor tongo. Dostor bo khlai kha. Lam hukum mani lam khlai kha, bubi lam khlai kha. Asol soi lam twi sogwi lang khe ba, se somoi so jodi no lam aphuru tumung no, tini o kok nang twi tubu, o kwcham phano. Lam tumung silai twi phuru, borok jodi no aphuru Jawaharlal Nehru bono saka. Dosrok nwng nangkhai, si commissioner phan nadi, ba Union Territory chairman phan nadi, to phan nwng tabuk abdi rok khai o communist yakadi. Communist India o kuno bo kwrwi, probab kwrwi. Nwng nini dophani bagwi kaham khlai nini bono ringkha. Haino bo, bolo se se meso Tiprasa chetona phaite phaite khai silai tinai bon Supreme Commander sob saima. Gono Mukti Porishad Sashatro Sangram ni bo Supreme Commander se Badal Chaudhary wngkha. Mohan Chaudhary, khna khna norok bumung korinai obhijan kok. Khna khna kok thik tongo. Mohan Chaudhary se bung Supreme Commander o silai tinani Army Chief. Nai wansuk naigra se. Pradyot nije himself bo sao. O dino o Dilip Debbarma tongo. Chini takhuk Dilip Debbarma. Tai tongo Bolen Debbarma IAS retire. Chini borok gwnang Bolen. Tai TSF ni Sunil Debbarma tabuk Pragati chakri khainai tongo. Ani bwsla bai thangphuru bo tamsa. Nono ang baire thana khe rang nai, homong nai, somong nai. Kintu Tripura o kheno nang philo kok sari maya so. Khna di, listen my voice. Bubagra nwng kharun samani buddhijibi rok bo nono khok ang yaphang saka, khok bani ba, khok bana 100 taka sini borok ba. Wanjwi rok bo nono je kaino divide and rules borok sai man ble. Iko tabuk jemon kon kasin Pramod Babu Reang bo ang takhuk no. Bono issue tisa rijak kha. Tei kaisa Shambhulal Chakma bono tisa rijak kha separate. Abo khlaiwi jakhai to nini ajol main issue no dama chaba khaina kwtal ya bo. Abo kwtal ya taklai simi abo. Abo agini swngwi phaikha. JMP rok bo obo hai kheno thokjagwi phaikha. Borok bo tinta no sobdo tongso. Songhoti, Sampriti, Unnoti. O aswk bai no borok bo o montro, o swkal montro thaitam naima bo, borok bo o montro thaitam bai no tini swk jora borok 2018 jora khlaiwi Tiprasa no je khai mansa borok khaikha. Borok bo contribution kwrwi nang saya, zero saya. Khaikha. Tini IPFT rok Tipraland sanmani, tini Congress o thansa mamani abo bul so. Bolia, tumung borok thansa ya khai sorkar swlaijak ya. CPM, CPM tong khumun. Aphuru teibo kirima singsa khumun. Karon chwng 13 ni pore je election pore nukha, jaga jomi sompoti kwbangma ADC area bwtwi ADC ni sokok langkha saisime, jemon Bisramganj hai jaga rok. Ambasa rok bwtwi ADC mem ni tanwi tlang thangbaikha. Kwbangma panchayat ni, kwbangma tosil ni revenue circle rok khagwi khika bising bising saisime kuching borok. Tak phano phaikha. Phari chini bubagra ni, bubagra ni, ang tang bubagra hinliya, ang bo disi bubagra hinliya. Je dino bo ano meeting ni hall ni opoman khe khlai rok kodin sibika Pradyot Kishore simi to bo phang ji hinku, ji hindi bai khe sonman khaimani. Aphuru se kang bono ji, bo karan bo raja khe jotono hamjak tongmani. Kang Haridan tamo nai khlai kha. Ang aphuru kunu bina nimantron bo thangya. Dilip Debbarma ano saka ang thangkha, bini convener saka thangkha. Ang bono abo bagwi no buhi mano, mo tangwi bo Pradyot, Pradyot. O se Pradyot ji, aswkno ang hwno bono. Modi ji, Pradyot ji, Debbarma ji, Nath ji, Rai ji, hwnkhe no paikha le Hindi bai ba. Sonman khai tong bwla ang bo, khaiya wngya bwla tau khaio. Bono ang teisa buphuru buphuru ko ang bubagra ba Maharaj hwnai ba. Bo je sob somoi ano soson mane, a Haridan ju, ju, hugya, hugya. Phari tabuk khe chini dophani bagwi bwtwi khe chwng nini thani bo policy statement swijak tamo tong hinwi jokhon bo ringwi saphuru kha adin simi ang bo teisa, "Yes, you are my father, you are my guardian, you are my everything." Not that tani bagwi sonman je byakti sonman se rina rwngya o borok tang sonman nai. जो आदमी सम्मान आपको सम्मान देना नहीं जानता है, उसको हम सम्मान क्यों देगा? हाँ? खेला में, खेला में चल रहा है। Greater Tipraland bai, abo hai khani Greater sina nangya. Tini IPFT je mojbut ka, abono bahai khe teibo mojbut khainani bagwi se thansa wnglai se. Tini aphuru jodi nwng wngkha kakai, ha? Thansa wngma wngkhamu, kintu IPFT rokno jekha phano durbol swnamwi khlaina bagwi se Greater sobdo taisa baino. Nwng bo ain kwrwng sabo, bo jaga Tipra Mothani bo lawyer expert tong. Supreme Court o advocate on record khlaijak tongma haswk Tipra Mothani rok advocate advice rok. Huda huda sai tongmani. Ha? Greater rina nang ba 3, Article 3, Article 2 3 so. 2 khai wngkha se. Kono rastro phaina khai 2 no amendment khlaio. Abo ang nungkha Sikkim bo nani de abo 2 o article khaio. 3 hinkai nini tinta rajyo no pha ekta sra mano, area delimitation bo khai mano, delimitation bo khai mano, jekono abo hai kha Article 3, srai srai, ang age bo saka. Sijak lai mani pap pap. Ang siyano, ani sima joto ang sai tongma nwng oro si yang ano phirok di. Ang thani joto ang law boi boi tongo, toitho tongo ang thani. Tini je nini asol root cause, Tiprasa root cause tamo. Bangladesh ni borok rok refugee phaikha, India government shelter rikha, Congress samung khlaikha. A samoyo Congress bul kwrwi, tini haino baksa baksa nomo Congress bai kha pokheng thang sakha. Congress bul kwrwi, 1954 o Parliament o ready khlaikha, Tripura no Assam Pradesh bukto khainai mani, abo sabo birud khaikha. Bo borok birud khai. Bo susai bo. No Jawaharlal Nehru wansukmani aphuru Tripura o prai 4.5 lokho Bangladesh refugee transit camp o tongo. Bo Tripura no Assam bai bukto khaikha, kai Sixth Schedule wngthanai joto state. Hwnkhe o state tei ek poribar pha hapmaliya. A policy khaima se Congress. Saboni dos sai tabuk. Abo ta tangkha phaidi ang bai challenge khaini. Bo kwrwng tong. Ang thani boi toitho bwswk wngkha parliament bwswk memo khlaijak abo joto than tongo. Osai nang ya dopha kwma kha, dopha kha. Sabo sa norok se dopha no obisabri tongo. Dopha kwma ya. Habo kwma ya. Chini rule simi se tao yago kwrwng tongo. Tamni bagwi nwng ang siyang ba bai si. Tini phano nwng BJP khlai tong khani montri ma khaino thor thor. Waisa bai no asirbat mana bagwi phungsa se mwtai no khe khusu khulum liya. O Manik Saha no se ma khulumnai, Doctor Manik Saha no. O Biplab Deb se ma khulum sinai. Montri kokno kirio. Montri chawi ba VIP wngwi tongkha. Jibono wngkha ba. Absubani dophani naharmung haida. MLA sakai nini. Phunugwi rwdi. Nangya chwng 20 ta montri. 20 jona MLA chwng nangya. Pas jona montri, char jona montri chwng nangya. Chwng MLA nangya. Chwng MDC nangya. EM nangya, ADC chwng nangya. Chini hao jotono yakarle tini no. Yakarle. Tabo BJP khainai rok kaisa tamo. Narendra Modi se sono mwthangnai. Norok kobor si, norok kobor, norok national, international bo khobor siya, kuani yongla, kua o simi no balti khiklai phoka, chau, habwi thango. Lokai taisa twi khogwi ako twi lilak maham kai saka pa kar kar kar. Taisa khorok twi khogwi thanga kai chau, twi hap tongo. Norok apni Tiprasa, norok kuani yongla rajniti khai tongma si. Ha? BJP tang khlai tongkha, tam khainai tongkha. BJP India o popularity to tongo kwrwi, abo bo assess khaina ringya. Nok tamno rajniti khai, sak bai sak walai drop, rubber bagan sok drop, nok sok drop, Harijan Debbarma nokno bokhok ri drop, Harijan Debbarma bo thana target na drop, pistol pailai drop. Ha? Pistol pailai phone ko o Tipra Motha no sa Ranjit Debbarma khulam khula saka. Pistol paio tabuk sorkari babe bono inquiry khaikha, pistol sao paikha, baikha paikha, bono ta case khaikha, bobo tabuk bejua tongo. Bobo sob somoi no thana le thangma tongnai ba. Nwng je aphuru samani pistol sao pai. Sorkar oto to besorkari babe khe pistol twi tonmaya ble. Ang tini aini kok sai tongo. A tini ja sai tongnai Maharaj bai thwi silainai, walainai, samprodai danga khlainai nwng. Danga khlaini tangnai bak takhuk. Tabuk nwng Agartala o dalan bisingo tongnai wng glak. Norok agi ru, norok ru chokmarok masandi, chokmarok nok saimaya ku, masandi rok nok saimaya ku. Masani no chwng agi hakoro, oro hapka tongo hwnsa khe chwng aro bwskango hori dumui se bwthar khikrao. Ang pore se kwthwi phuru se chwng thangwi yakung khaui naharu. Norok siya ku, norok aptike dum pai yanu, ses. Tamni kok kotor kotor sai tong, norok law tongo, policy tongo, norokni power kwrwi khe ta sadi, power tongo. Power, policy joto than chinta tongo. Tabuk aini ostro no nwng use khaina nangnai. Nwng aini ostro rw khaina rwngya. AK-47 no gana berai tongo se nwng kokna rwngkhe bo. Abo nini ain nini pokhe tongo. Nwng se ain no use khaina nangya, ain no sirina nangya. Ang MLA sana nangnai. Oro daphana masa tongmung bono oro tongmung o political daityo ni kha ang ticket mai thanai. Jonogon bino ang le popular tongo. Hwnkhe bono tabuk success ma tong lainai. O side. Wngkha 13 jona MLA. Table saka kari phung, kari table ya tabuk khe nangkhe mukhyamantri ni bokhorok saka kai ma kai phung sini. Ang nokna best. Norok manai no. Tamni bo table kakha phuru bang side kok sango sakha ble. Tam bagwi table kakha. Abo khe Greater Tipraland bagwi da kaba. O Jadab Nath ni bagwi Jadulal Nath no twi kwthar sarkha hwnkhe ba Sudip Rai Barman phan malai khe ba Sudip Rai ni ashirbad bai si power wng lai soni ra. Power wng bai Sudip rok. Bisesri, powering bai tamo English kai Sudip Rai khe powering khlaikha tako. Hingke empower khlaijak khe sabo tabuk Tipra Mothani chini leader rok. Aphuru khe power malai satwi kasukwi. Empower, I am empower. By powering by Sudip Rai Barman, Honorable MLA. Hingke ba kalaima sible, nwng Greater Tipraland bagwi table kakha. Ani mo kubui dar na khnadi. Osoi logic bihin, law hin, lawless, logicless. Chuwak kephe rok kok sama hai tini kok thok tikrwi. Greater Tipraland bill pass wngkha. Tai 2 tarikho March o election swkang sauka bason rikha. Bo tini raja poribar phano bono tang nor correction khairikya ba. Mo rajtantro diba. Boni bo single voter ni power. Bo sang bini kaisa kogo bo ang nukha. Bo sao ang tumung joli kha hingkai Shiv ni obotar nawi bosmo khai bosom kar dega. Wah! Aswk bosom no khai man tongkha, bo khai khigra se de. Ang Horidat bo khai khigra se de. Ang raji tongo. Ang se raji tongo. Ang jodi no Tiprasa ni birud hingkai ano bosom kar do, Pradyut ji. आप शिव का अवतार लेके भस्म कर दो पहले हमको, मेरे को, मेरे को, मुझे को, मुझे, मुझे। Kok bai simi kotor kotor bosom kar dega. Yang kai sarono wansa rok bai, ha, muk chehara naisigwi naisiralai. Kaisa ang norok bai thwina thangna mai charanani sao. Khe kano Patal Kanya rakshas. Omok. Bini asol khe naislai maka Patal Kanya master tang naislaka. Nana bi kunu prem abedan khaida kaklai ma tong sai maliya. Amtwi rok phano abo saka hingke buinano. Hingke ba tangwi naisla tong ba bo saka je ancholik party rok tai tongwi maliya ekmatro thansa Motha phaisinai hingke ba bo aro bo jaga maliya hingke ba aro dam maliya riphikjago hingke ba aro bo thangwi latha goda bai khikrok rok duljak bai kha riphikjak bai kha hingke ba TPF phaisi maliya hingke ba bo tang khaisina ba tabuk sara awar kolokma ang age khe obigota ang tongo. O awar kheto kwtal Choitor mas jora pura hadlwi dubuk do lama tan tlangmani. Buphang waphang kwrwi kolom mani saimaliya bwkha sida dur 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 kwrwi tongkha. Olo khai 33,000 bol ni waisa no ang tra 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 per nobar phere petro. Aboni saklomo chang thai bwthak ma tong suddo. Bo ba atwi bwthak tong hwna ta tabuk. Tini bo BJP khlai kai no osus wng thaka Patal Kanya kai o sang khoroksa news media sabla nini bosta biyang thaka bosta ba Gul Bazar o mano nini nogo tongo bosta paimang tini paimang ble. Bosta kana phaidi tini kang khe tangkha ba. Tini phai chwng tabuk Patal Kanya simi de kanma. Chwng 10,000 thangwi chwng Prajatantra Divas 26 January o chwng ta Delhi o bosta kanwi chwng aro thangwi chwng khub phunuk maya de ba. Manipur bwrwi rok langti khai chiri phiri tongmano police rok si. O sang si recent kok si. Langti ri kwrwi khai se police si ma kharchu. Saichung si dari. Hingkai nwng khe bela oro sing kasuk media simi gajana kolai satri. Ebar kasi makeup khlai sahara phuna bagai abono boni kaisa MG so. Fashion khaina bagwi phaikha ni Hongso Kumar bini plenary eko o speech o bang nukha bwle fashion hinwi. O dino haile wansa kok ba hari hati banglo hwnla ma hai kaisa bangla kok tong hari hati banglo. Sile swbai lai kha no ang naisik nai khe. Khajan takhuk rang tongthok tong, I am not happy. Even tini singer rok, ang singer ni bisingo abo tabuk saka khe buinano. Koyekta singer rok simi se dophani bagwi kha bai khuk bai mukti kwlainai jang khlai o abo. Bumung saka hoito borok chaya phanjano. Ang sabo sao jora jora ang lukachiri khaya. Tabuk ekta bihik bwsai tongo singer rok. Bongni kento tabuk bo rwchapmung tongo. Borokni rwchapmung khe takbo. Bo kwchang bwthai thaina tongo. Kento baksa baksa rwchapmung singer kaham kaham tongo. Bo khai tamo sikla bakla khaja balainani, homok balainani, ulo khai chwla twi khalainani, ulo khe buini bihik bai thang khalainani. Omo hai rwchapmung society, society unprotected. Kuno discipline kwrwi kha. Nwng saksa discipline nang kha. Ang saka, "Are you okay?" Ang le so phari ang je YouTube channel o phaima hoite ani nwng observation khaina phidi. I have changed. Ang tabuk slai kha. Joto din kwthang tong kha ang ani dophani bagwi ang thapro. Ani sori to taisa nwng ano lama tas thwngjak nanglak. Chuwak ram nwngma nuglak. Kuai pesi khima nuglak. Khoini joto chama nuglak. Nini Sprite, Sprite cold drink, nini Frooti, mango Frooti nwng tongma nuglak. Ang change khlai kha ani life no. O dophani bagwi kwswk bopha khlai ang sinai. I have to do. Karon khaina bagwi from the beginning naiman chwng. 1976 je somoyo Tulasikoro mic bokhok japhuru, tini Animesh Debbarma nok borok chini wano, bo to jokhon neta kotor ba. Bini bupha kwthang tongo swngwi nai de. Tulasikor bazaro Bojendra Sil, Ola Singh Debbarma, Satish Debbarma, Brojo Mohan Debbarma, so leader kwbangma Koron Debbarma, Ramkanto Debbarma, ani paran tabuk thiya kobro. Boro aphuru waisa no, bwrwi sikla rok bo tong aphuru. Hwnkhe aphuru TSF Tai TUJS ni meeting na bagwi miking khlai tongmani ang baphuru sok sok, ang phuru class 5 o. Kintu seso tamo kha? Mike muik bokho khibai kha. Thali bokong bai gaino gadari hinwi si waisa bani bwrwi rokno thangwi wngkolai kha. A Bojendro Silsong rok. Thangnai bwla tini Rajnagar o mogo message thangnai bwla kubui da ereng da. Aphuru ang class 5 pori tongmani ang meeting achukjak tongmani. Waisa bani ang kalang se tini tong ayang bakhlai langkha. Philangkha Additional SP Monindra Debbarma. Tabuk kwthang thoko Jatindra Debbarma, social, district social, wngkhe principal social wngkhe retire wngjak, bini bwsajwk masa Delhi chakri khai tongo. Borok jotono kaijak phuru porjonto borok ma phailiya, kheto twi rohorjak liya, somaj boycott khlaijak CPM rok bai. A somoyo a obigota ang tini tang sai tong. 80 son dangani kok chini borok siliya, kwbangma doctor engineer wngkha, status Tiprasa o kwrwi kha. Ang wansa bai se manajak sinai, wansa simi doctor tongo, professor tongo, dalonok ready khlaijak tongo, bupha bwkra. Abo hai Tiprasa bwkha ati singkha tabuk. O somajo sabo bwswnai. Ang tini je o social media o buma bodol tongnai rok ang nang koyo. Korai bai se korai muphunu, mayung bai se mayung kwtwng muphunu. Musuk bai se musuk no koklaiwi albaio. Norok bwrwi rok, norok bwrwi rokno busuk di. Wansa toksa ba se kaijak tongmani. Nongni abo hanikor, khotikor, somajni bagwi chakri kota bo twlang thango. Member bo twlang thango. Tani secrecy bo twlang thango. Nini social ni dignity bo twlang thango. Je lekha pora gwnang se thang paikha hwnkhe ba bukcha ma tong sinai, takhuk bukcha ma tong sinai ble. Tongma toksa tongna se kok langkha takhuk bukcha kwlai mai. O Tiprasa buma pha sangkai amtwi kwlai ma tongkha ble. Social protection regarding kok simi kotor kotor salaio. Tiprasa tabuk kwmaya, ha bo kwmaya. Nini odhikar no nwng sai maya. Nini odhikar tamo? Tini bangso. Nini odhikar Bidhan Sabha seat. 1941 pre-merger settler. Bharat bai hamani swkang. Bo wansa wngthun. Jesa pangthun social order to be secure their social order, socio-economics, political right. Directive principle, state policy, 38 article Bharatni Songbidan se tongo. Nini abo tini implement khaijaka due time bo 1950 26 January Bharatni Songbidan se wngja phuru se nini Songbidan chaka tangani 71 jora phatani borok phaio hani malik nai. Nwng kubui sarakya Tripura ho o Tiprasa moyal Tiprasa somoi changmani samdarai wng Bangladesh ni borok refugee ni kharmani pore se phaiwi se o tini somoi changla. Who is the problem maker? What is the root cause of your problem? Nwng nini o problem no sa sarakya. Suak bu ram nungwi suak nungwi din lai mukri lai tongo. Harijan Debbarma nangya phaini phaini anago.